Haina namna udjo upatsa, ngotsodjo lipvwa. Shababi, mengoni mwe mazababi. Wo uhayati wahahe, hatsoka djumwa hupvitsa harumwa ze réseaux sociaux, djumwa utsohada yo wana wandru. Wo uhayati wahahe, hatsoka djumwa hupvitsa Facebook, djumwa usubia wo wanashe wandru, djumwa uwahadaya, djumwa uwarenda nayi. Kiasi ikao yo uwambia ukana ngudjo walola, ili yawatriye shonga. Haakidisha ukana wanu tsi wanawashe ikao wastahiki walolwa. He namna nawasubia, inu nde namna wadjo usubilwa maudu eka tsi walola. Naye hakana wanashe wahahe, hakawapvirililia namna ya ajabu, hakawatriniya ngoma namna ya ajabu, hakawasere namna ya ajabu. Kiasi ikao kwadjaka udjua telefoni ufanana hindrini. Kiasi ikao zo haramu hobuwa le dirisha ili watsorenga mbahawa. Zo haramu wa udjo henda haina mahala itsoka uyontsi, pvwatsina ikadi ya wabali ya wareha, ni tsena nde ya warenga. Mengoni mwa usiku habale mwanamshe wahahe hamwaswilisha ho université. Haakidisha ukana mwanamshe wahahe hasa handjia ho klasini. Habale le gari ili yapveze yende yatimize mahadisi yahe ndaye no watoto wahahe Facebook, hata mwanamshe wadjoka utimizi ho likoli. Kwadjiri accident ho ndziani. Accident ndziro ndo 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 kabisa. Mkinishiha mfikiri ukana nde mwanamme ola sha tsi ndaye. Le gari likauha. Wakaya wandru waili ho mmoni ula. Wafu, wafu mapvinda, wafariki dunia. Tsi ndo ukana wafu, wafu mfo mdziro ndo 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 kabisa. Wafu mfo ikao, utsimhundreni, wala utsinihundre. Utsihundre owamuyengao-ni, nano waniyengao. Utsihundre ye maadui yahanyu, nane maadui yahangu. Utsihundre owanikaliao, nano wamkaliao-ni. Utsihundre owandru ikao, kwatsuhandza wapartage ze video zinu ili wandru wadje wazihundre faida. Wafu mfo mbungufu. Wafu mfo ikao, utsihundre haina mdru isilamu itsoka uyontsi. Wafu harumwa maaswi. Anga mdjuo wandru wafariki ho garini hula, ola mwanamme ikao, ze twabia zahahe, hama nde zahe mwanamme ola. Ola mwanamme ikao, ze swifa zahahe, hama nde zahe mwanamme ola. Ola mwanamme ikao, ye bandi, hama nde mwanamme ola. Nde yasubia ye mwanamshe wahahe, wafariki ho garini hula harumwa maaswi. Pvanu hata apvaha inu ye mwanamme ola katsudjueza djihiri. Ye mapolisi wadja, wadja warenge ze namero, wapara ze famiyi zaho wandru wale ili wadje warenge mapvinda. Ye mwanamme ola hadja parisa mwanamshe wahahe pvala omfo ule hafa. Kash! Hashemeza. Tsi nde mwanamshe wahangu. Tsi nde mwanamshe wahangu. Kesi ngeparo mkinisha. Tsi nde mwanamshe wahangu. Wakati ule haeshelea. Wanawashe wangapvi ya watriya shonga. Wanawashe wangapvi ya wasubia. Wanawashe wangapvi ya warenda nayi. Wanawashe wangapvi ya wambia ukana ngudjo walola yatsu walola. Katsu soulageha. We tsi nde mwanamshe wahangu. Tsi nde wika ngazidjo ka uparo mkinisha. Ngazi mtabishao. Katsu soulageha ho mfo ikao ye mwanamshe wahahe nde yafa ho garini hula ndaye ye mwanamme bandi ola. Katsu shile yaswibiri. Haeshelea zila Imamu Shafi yahamba, zina zinu djadene. Wepara, weswelibiwazo, harumwa efamiyi yahaho. Haeshelea zila wandru wamba ukana, كما تدين تدان. Haina namna udjo upatsa, ngotsodjo lipvwa. Haeshelea zila wandru wamba ukana, what goes around comes around. Wepatsa mbi, ngotsodjo lipvwa mbi. Wepatsa ndjema, ngotsodjo lipvwa ndjema. Utsoko heshelea wo mfo ikao ye mwanamshe wahahe, nde yahafa harumwa le gari la ndaye ne mwanamme ola. Ye mwanamme ola, hastaghfiru Mnyezi Mungu, hatubia, haredjei pvo Mngu dju. Mnyezi Mungu naridjaaliye rihifadhwi wanashe wandru, hama nde namna radjo handzo wahatru wahifadhwiwa. Mnyezi Mungu yaridjaaliye rihishimu owanashe wandru, hama nde namna radjo handzo wahatru wahishimiwa. Wallahi nganimwandzoni hasibabu ya Mnyezi Mungu. Nampartage video ili ze adjiri zike zahangu nanyi. Assalamu alaikum.